Ça commence toujours comme ça. Un livre, un aller simple, pas de destination précise. Seulement un désir ardent dans mon cœur. Celui de me retirer dans la quiétude de la nature. La solastalgie, c'est le lien entre la détresse des écosystèmes et notre détresse psychologique. Le mot vient de la combinaison de solatium, confort en latin, et algie, du grec ancien algos, douleur. Il s'agit donc en quelque sorte de la perte de confort causée par la modification de notre environnement. Et celle-ci est plus que justifiée. Lorsque l'on a conscience des milliers d'espèces qui disparaissent chaque jour, lorsque l'on observe sous nos yeux les catastrophes naturelles et les forêts qui brûlent, il est tout à fait légitime de ressentir de la tristesse. Je ne supporterai pas que les images observées pendant mes balades se réduisent à des souvenirs. Non, je ne veux pas oublier une seule des choses que j'ai croisées. Les couleurs vives des fleurs et leurs parfums, le bruit de mes chaussures sur les chemins et les graviers, la profondeur du silence par moments, l'immensité du vide. Je déteste considérer la nécessité de graver toutes ces expériences afin de ne pas les effacer. Je veux pouvoir non seulement me souvenir de ces instants, mais aussi les revivre. Je veux que mes enfants puissent observer les mêmes fleurs de leurs propres yeux. L'abondance de la faune près des points d'eau, l'air frais de l'Auvergne, la brise de la Bretagne, le doux bruit des lacs, le désert de l'Aubrac, l'odeur de l'herbe fraîchement coupée dans la campagne, le parfum des pins. Qu'ils puissent observer les mêmes couchers de soleil, le même nuancier de couleurs, les rayons du soleil matinal caressant les arbres et frappant le sommet des collines. Mais par-dessus tout, je voudrais que ce mot, solastalgie, disparaisse définitivement. Parce que cela voudrait dire que nous aurions gagné. Et pour de vrai.